Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi tŭ biă mơnit mông tlam anai mơđung kơ tơlơi yet lê, ruă ruê kơ tơlơi hơdip mơ̆ phung ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơpul Yuan, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă mơdĕč mơdar, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing. Phát trực tiếp mơ̆ng tơlơi đài pơhing mơ̆ng VOA. Anŭn tơlơi VOA anai mĕt wa, ñu rơtlê ană ñu ƀu hmâo xuyên tạc ôh, dah Yuan anai kiăng pơkơdơ̆ng hăng ñu, Yuan anai, đài anai Yuan yua anai đài truyền thống của Việt Nam. Đài Á Châu anai Hoa Kỳ, tlâo ñu mơ̆ng truyền thống chính phủ Mỹ công nhận lĕ mă bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi gêh gal. Thậm chí kơ tơlơi pơhing anai lĕ anŭn mơ̆ ăt dŏ mơ̆ng arăng tlah kơđi ƀôdah arăng sa kơ mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai ôh, kiăng brơi thâo klă thông tin anai xuyên tạc hă, bóp méo hă ƀôdah hiư̆m pă tơ ñu. Anŭn tơlơi đài VOA anai lĕ ruă ruê người đứng đầu cơ quan nhân quyền của Liên Hợp Quốc hôm ngày 9 tháng 9 liên lên tiếng chỉ trích việc chính quyền một số quốc gia đã bóp nghẹt các quyền tự do căn bản, trong đó có nêu mục đích chính quyền Việt Nam đàn áp giới hoạt động. Anŭn tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi ñu tŭ juă laih dơ̆ng hăng tơlơi mă bruă anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Yua tơlơi ruă ruê tơlơi ta ƀuh. Tơdah ta hmâo pơñen ôh. Ta lĕ djơ̆ yơh kơ bruă kơ ñu ngă, yua ta čoh lah ta dŏ hăng ñu, ñu khŏm mă ta pơlah. Tui tơdah ta pơñen anai, yua hơget arăng iâu nhân quyền. Yua hiư̆m ƀơi ñu tŭ bình đẳng. Yua hiư̆m ƀơi ñu lĕ người dân, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Či ƀơi ñu lĕ dân chủ ta. Anŭn yơh ta ƀôn sang, brơi abih bang ta ih thâo ƀuh klă kơ tơlơi yet lê anai. Sĕt anŭn kơmơi trong phát biểu khai mạc phiên họp lần thứ 57 của Hội đồng Nhân quyền tại trụ sở Liên Hợp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ. Yua anŭn ñu lĕ anai Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhận định rằng chúng ta chứng kiến những nỗ lực nhằm bóp nghẹt các quyền tự do ngôn luận, hội họp, lập hội và tự do báo chí, kể cả trong bối cảnh bầu cử. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă hơdră anai Yuan anai lĕ ñu mơdăp wơ̆t kơ tơlơi đăt hĭ abih ƀu brơi hmâo tơlơi thâo. Wơ̆t mơ̆ng tơlơi bầu cử ruah tơlơi ruah khua mơsĕ mơ̆n. Tơlơi ruah khua lĕ, ƀing ñu ruah hlâo laih ană ƀôn sang ta kơnơ̆ng anai tơm hră đôč. Tơ ih kač pô dih tơ kač pô anai tơ ăt ñu mă, mă pô anŭn yơh. Anŭn tơlơi đảng Cộng sản Việt Nam anai chỉ có một ruột đôč. Ñu yap cha truyền con nối. Ƀơi ană ƀôn sang hmâo ƀiă ôh mơnuih mơtô rơgơi anai ñu ƀu hmâo. Lu mơnuih rơgơi, ñu tŏ ƀiă mơ̆n. Yua hơget lĕ tơm mơnuih rơgơi kơnơ̆ng kơnăk lĕ Cộng sản anai ñu ƀu yua ôh. Yua dah ñu yua, ñu brơi pô mơkŏn djă bruă anai lĕ pô mơkŏn ƀuh yơh kơ bruă ñu ngă tơlơi ƀơ̆ng ngăn anai. Tơlơi mă krư̆ arăng anai, tơlơi sua lŏn ala anai, sua lŏn sang, sua lŏn hma anai yơh. Yua anŭn kơ tơlơi ruă ruê anai lĕ ta ƀuh. Ñu ƀu dưi arăng ôh, kơnơ̆ng dăng tơ ñu cha truyền con nối yơh, wai mơ̆ng dăng tơ ñu, djai mơ̆ng dăng tơ ñu, ƀơ̆ng mơ̆ng dăng tơ ñu yơh. Tui anŭn anai kơ tơlơi, pap ñu ƀu màn hình anai ñu kơdah lah. Sĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi ñu ruă dah anai lĕ mơi mthưr. Kơ tơlơi yet lê anai, những quyền tự do như vậy rất quan trọng cho các cuộc tranh luận mang tính phê phán nhằm mang lại những điều tốt đẹp nhất trong xã hội và tìm ra giải pháp cho những vấn đề đa dạng mà chúng ta gặp phải. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai lĕ ñu kiăng bình luận ƀôdah hăng tơlơi gặp phải dăng tơ ñu pô hiư̆m pă. Dăng tơ ñu pô đôč, samơ̆ brơi ană ƀôn sang lĕ ƀu ƀuh hmâo tơ anŭn ôh. Anŭn yơh lĕ nhân quyền bao gồm bảo vệ quyền tự do ngôn luận và quyền riêng tư phải được đặt lên hàng đầu. và trung tâm trong nỗ lực quản lý công nghệ kỹ thuật, đồng thời giúp đảm bảo ngăn chặn bạo lực trực tuyến, thông tin sai, lời nói căm thù kích động, ƀu hạn chế kơ tơlơi ră ruai abih bang bruă tơlơi pơhiăp anai dih. Ñu kăn abih ñu lĕ. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ta ƀuh lĕ hăng tơlơi tŭm klôm lĕ ƀu ñu ƀu hmâo ôh kơ tơlơi hăng tơlơi gêh gal ñu ƀôn sang. Yua anŭn grăp hrơi tăm yơh mơ̆ng đŭng tơlơi yet lê hăng tơlơi mthưr ană čar kơma ta ƀuh. Yua kơ ta tui ĕp duah tơlơi rơngai. Ka ƀu lĕ ôh, arăng ruai hlô mơnơ̆ng ang kiăng mơ̆ tơlơi rơngai mơ̆, kơ bruă anai anai yơh. Tơlơi rơngai kah ta tui ngă bruă, tơlơi rơngai kah ih tui đĭ pơyar, tơlơi rơngai kah ih thâo hmâo găp. Tơdah ih ƀu hmâo yua tơlơi rơngai ôh, kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă, ƀu hmâo pha ria lĕ ôh, tơ ih pô čăp tơkan, tơngan ih pô, tơkai ih pô. Lu kơ hmư̆ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ruă ruai ƀuh, bruă ñu ai ñu ană ƀôn sang ta djai yơh. Anăm hyu lĕ, ƀôdah anăm hyu ruă ruai djơ̆ anăn kơ ôh. Čang čê brơi kơ hơdip pơng čê lĕ. Pơ tơdah ta pơhiăp tơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa. Hơget tŭ yua ta đuaĭ čar arăng. Hơget ta tŭ yua, amĭ ama ta brơi nao pơ hma laih. Anŭn tui kâo pô lu ayŏng adơi mĕt wa ta. Ơi adai pia nao đa pơ Mi anai yơh. Đa pơ Thái, đa Campuchia, đa lu čar pơkŏn. Ñu kiăng ta pia, ñu pia nao đa kiăng ta dŏ pĕt hă, ƀôdah kiăng ta dŏ mă bruă. Anŭn brơi ta tơña rĭm čô pran jua ta pô ta thâo yơh. Tăp năng anai nao rĭm pơ Thái nao hmâo rơluč prăk đa 50, đa 30, đa 40 rơluč prăk tơkrah lian. Samơ̆ rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo rơnŭk thŭn 2001, kơnơ̆ng pă hruh mì tôm, 10 hruh mì tôm truh yơh, pơkŏn. Nao trại tị nạn yơh. Pơ tơdah hiư̆m pă ta mĭn. Ta thâo lĕ amĭ ama ta khăp yơh kơ ta. Ơi Adai khăp laih kơ ta. Tơ ñu brơi ih tui mă đuaĭ ih mơ̆ng anih, klăp ta pia đuaĭ anih pơkŏn. Samơ̆ arăng pia Ơi Adai pia ta anih pơkŏn laih. Yua hơget ta ƀu thâo ƀuh ôh kơ bruă anŭn hơget ta dŏ ngă ră anai. Tăp năng ƀu kiăng ngă ta tơgơ̆n yơh. Djơ̆ thŭn pơmĭn blơi mă kơdŭng sĭ kơ lĕ wă Kur. Djơ̆ thŭn pơmĭn mă kơdŭng sĭ kơ lĕ Việt Nam. Hiư̆m pă ta mĭn ta ayŏng ƀôn sang. Pơ akŏ thê ƀu nao. Čuă ngui gum gôp kăn ơ. Tơ tơgơ̆n anai anŭn yơh. Anŭn kơ kâo ƀuh ñu pơmĭn lĕ, anai ayŏng ƀôn sang. Kâo ƀuh ñu pơmĭn lĕ, ñu pơmĭn ñu dŏ mơdrah nanao ơi. Ñu hmâo mă ôh krơh, kah Jrai lĕ mơnil, kah Đê lĕ krơh đa. Mlăng dŭm ta ñu. Pliăng hă, ñot hă kơtliu, ñu mlăng ôh. Anŭn ñu pơmĭn mă tơlơi pơmĭn yơh. Pơmĭn ñu anai yơh, pơmĭn ôh kâo dŏ mơdrah mơ̆ kâo anai, kiăng ĕp mŏ dơ̆ng kâo anai. Kâo anai kơtư̆ dŏ kơtang mơ̆ kâo mă bruă anai. Yua tơlơi anŭn kơmơi ră tơlơi lu ayŏng adơi ƀôn sang anai, ƀing mă, ƀing blao. Ƀing blao mơ̆, ƀing pơđĭ pô mơ̆, ƀing ñu mơ̆ng ñu blao ñu nao kơ tơlơi pơđĭ pô. Mơ̆ng pơđĭ pô hơget ñu nao tơlơi pơang, mơ̆ nao pơang hơget ñu nao tơlơi răm rơluč kơ ñu. Anŭn tơdah sa čô mă bruă ană ƀôn sang, brơi ană plơi pla Dêga tơdang, anăm brơi lăng ôh kơ ñu. Tơlơi pơhiăp, ih lăng tơ kơ bruă ñu ngă. Yua tơlơi pơhiăp anai anăm mŭn pơmă. Tơlơi pơhiăp anai. Tui hlơi kiăng hiăp. Hiam klă mă, samơ̆ anai ñu ngă dih ƀu hmâo ôh. Anŭn grăp hrơi rơp nit anai ayŏng adơi mơi pơtô, ƀu pơtô pap ñu, pơtă brơi kơ ană ƀôn sang brơi ta lăng răng rơnŭk anai rơnŭk tơlơi lông lăng. Ƀu djơ̆ rơnŭk anai tơlơi mơak ôh ayŏng adơi met wa. Ih đaŏ tơlơi lông lăng đaŏ mơ̆, kơđi čar arăng lông lăng bruă kơđi čar mơ̆. Laih dơ̆ng phung găp, lông lăng phung găp mơ̆, mŏ ană, ih ñu khŏm lông lăng ih mơ̆. Samơ̆ tơdah tui ih wơr kiaŏ hĭ abih bang tơlơi anŭn, hiư̆m pă ta ƀuh. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng tui juă ih ôh. Yua lĕ, yua abih bang bruă hơdră, yang sat ñu tơlơi lông lăng ta. Ñu kiăng mă kơ bruă hiam. Samơ̆ ih ƀuh mơ̆ tui kâo ruă ruai kơ lĕ, tơlơi akhan Jôp. Jôp anai ih thâo lĕ, tơdah ih lăng lịch sử kơ ñu tơlơi ruă ruai tơlơi hơdip ñu anŭn đaŏ Ơi Adai tŏng ten Yuan ia trung tín. Kơ ñu hăng Ơi Adai. Anŭn anai mdrŏng pơmă đaŏ Ơi Adai, mdrŏng pơmă rơmô rơtuh, rơbâo rơtuh, rơtuh mơ̆, čing čeh rơtuh, abih bang rơtuh, rơtuh soh. Anai hiư̆m pă yang sat anai tơ lĕ Ơi Adai. Yua ih brơi ñu mdrŏng anŭn ñu đaŏ kơ ih, tơ ih brơi ñu rin, ñu ƀu đaŏ kơ ih ôh ñu lĕ. Ƀu yơh. Ih brơi ƀơi kơ lông ñu dah ñu đaŏ kơ ih. Anŭn yơh, yang sat ñu lông Jôp. Rơmô rơtuh djai mơ̆n, kơbao rơtuh djai mơ̆n, ƀing djăp jang, ƀing pê anai dih djai wih. Ƀu hmâo. Wơ̆t ană dra ñu mơ̆n, ană dăm ñu. Mơnuih či ngă. Ih ƀuh. Tơ mô̆ ñu lĕ hiư̆m pă. Ơ Yôp lui bĕ. Ơi Adai ih, ñu ƀu kiăng kơ ih ôh, anŭn ih hmâo tơlơi ruă, ih ƀuh yơh. Ta ih thâo mơ̆, kơ tơlơi hlâo ñu lông lăng Yôp, yang sat. Ih brơi ñu lĕ kâo lông lăng. Hiư̆m pă Ơi Adai lĕ, Yêhôwa lĕ, ih lông lĕ ih anăm mă tơlơi hơdip ñu. Ih ƀuh. Anŭn ñu ngă pơđeh pơruih djăp drơi jăn tăm yơh, anai yơh. Ta ih lăng mơ̆ng tơlơi khăn hră tơlơi khăn Yuan yơh truyền thuyết. Đih ƀơi kơtô ƀu thâo, đih ƀu thâo, leng hlâo tơi đih. Tơ mô̆ pơka ƀu lĕ mơnuih pơkŏn, bơnai ñu pô tăm yơh. Pơtah hĭ, yang sat ñăp ƀơi bơnai ñu pô lĕ. Lui bĕ ñu lĕ. Ơi Adai ih ƀu khăp kơ ih ôh. Ngă yang bĕ. Hiư̆m pă, Yôp lĕ, Yôp lĕ kơ lĕ bơnai. Kâo tơbiă mơ̆ng tian amĭ kâo ƀu hmâo djă sa mơta hơget ôh, tơdah Ơi Adai iâu kâo ñu lĕ. Mông anai, ăt kâo pŏt kơ lĕ, kâo hmâo djă kơnăm lĕ, ih ƀuh yơh. Kiăng anŭn hiư̆m pă. Tơlơi anŭn yơh, Ơi Adai, yang sat ƀuh ñu mơ̆n đuaĭ, ƀu kiăng dŏ, khĭn dŏ ñu tah. Yua tơlơi anŭn abih bang bruă hơdră. Tơlơi lông lăng. Ta anăm mĭn ôh kơ tơlơi lông lăng ta huĭ ta rŭng mơ̆ abih bang bruă tơlơi lông lăng. Kơ sa đôč hlâo ta či dưi bruă. Anŭn tơlơi čăt tơlơi čun tơm anŭn met wa khŏm dŏ ƀôn sang ah, kơ tơlơi mơtă mơtăn Dega ta sem lăng. Anŭn hrơi anai hmâo tơlơi ƀu mơak ayŏng ƀôn sang ah. Anŭn hiăp đa kâo phrâo glaĭ mơ̆ng anih ataih. Măt dêh met wa. Lăng angin mŭt sôč mơ̆ng đŏk. Samơ̆ kơ rơp đung đĭ kơ tơlơi yet lĕ kiăng ană ƀôn sang ta tui sem lăng lĕ abih bang bruă. Anăm hmư̆, anăm plư, anăm tui tơlơi đaŏ. Yua dah tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ kơ mục sư ôh ñu pơtlaih ih. Lĕ ƀu djơ̆ sang jơnum prŏng ôh ñu pơtlaih ih. Tơlơi đaŏ, đaŏ pơtlaih ih pô. Hiư̆m pơtlaih ih pô, ih kơnang sĭt kơ ih. Ih hmâo yang pơkŏn ôh, kơnơ̆ng yang ih Ơi Adai. Bruă kơ đĭ čar kơ kă mơ̆, ih thâo sĭt, ih ƀu hmâo rŭng ôh, arăng lĕ anŭn tŭ, anai tŭ, ih anăm lăng ôh. Anŭn mơi rơwe mơčih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing ah, Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ, bơni ră ƀă anih tơpul tơlơi.